Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dinda Naila Ramadhani dari kelas 9-1 ingin membacakan berita tentang COVID-19. Salo Ciliwung lempe dua, kampongnge lempe tellu, mater terjadi lempe bandang seddena Salo Ciliwung, 130 keluarga taddengngeng bola nasaba lempe. Pemerintah mabbere sumbangan onrong pengungsian, wae paccing, pabbura napakaiya. Tungkung api ri Palangkaraya. Api nakajadi ri Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah, sibawa seddena 100 metere. Ri tengngana majjama tauwe, nasaba Warahmatullahi wabarakatuh. Sukkuruki mappoji lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba lettu makkekkoe naalaki addiaseng nennia atuo-tuongeng linona topada siruntu maddeppungeng ri onrong. Sininna umma salengnge engka hadere perlu iriseng. Makkeda iyaro Nabitta wettunna de'pa na iyakka maccaji nabi, sininna tauwe ri lino mega ladde pigau anu-anu majae, iyanaritu mappangaddi, mabboto, minnau, nennia sininna pigau jaena. Pigau maneng onrong ja sippana tauwe riolo engka sidi tau baseng ibua.